kitail en sapwellimankihda budget en 2023 me sapwellimatail Board of Church Management ketin de patohwan kapidolongehr ong mwahl kesempwal wahu sarawi wet, mahsanih ei. Ei. Sapwungki mahsanih soh. Komw mehlel lepin ansou pwe kitail en rahn mwahu sohte lapalap kiti. Oh eminala. Wia kupwur pil kapahlehr oh kitail pahn doudoula. Nan sapwellimatail kalender, kumwail ruwes. Chair pahn weiwei, katakatakai kitail, kumwail me mahsanih kuloak, pwe ngehi sohte patohwan. Eri ma lelehr kuloak en seken sawas, a kumwail mahsanih. Okay, nan sapwellimatail agenda, kitail ketiket nan item number 6. Report sang delegation de lopidi kan. Chairman en MMCM, sapwellimamwail ansou. Komwi Wahnpoaron Shelton. Chairman. Sohte chairman en MMCM ia. Sohte da? Richard Philip. Ia, mie? Sohte chairman, president en MMCM ia. Aha. Mie president, eh? Ia president, His Excellency. Komwi, kapdola. Komw kalahngan, komw kupwurki aramas en pwangada, komw kupwurki. Ire keieu privilege me iang patehng lapalap akan nan minimin wet. Soh koaros, soh kasamwo ketidohn, soh lapalap kiti, senior pastor, iangahki Mrs. oh senior. Sang MMCM. Keieu, kaping. Keriau, sakar misik. Ire keriau. Keieu. Wiliandi MMCM, wia sapwellimatail kaping ong leadership en minimin wet, oh irail oh loalokong silimen me iang towehda pwihn wet. Nin duwen e sansal nan padahk en MMCM aio nan kaudok me kehl oh loalokong, lih loalokong. Patehng kupwuramwail oh kapingkihong Kauno pweida koaros, pwe ihme pwarodo kapai oh pweida kan. Keriau, wiliandi kiht MMCM, iangahki weliepen pwihn kan me iang sang MMCM, oh wia tungoal sakar misik. Wasa me sapairair, kumwail kapahrekala pahn kupwuren Kauno. Wasa me pwek, kumwail sewese kadeila pahn kupwuren Kauno. Wasa me sohte itar, kumwail kalahngan sewese itar pahn kupwuren Kauno. Oh mahkpen mie ong kiht, ahpw ni mehlel kisin president en MMCM. Sang ni aht pato, dahda, me pahn kak en kasiruwak kupwuren executive silimen, oh irail kan. Ahpw ni mehlel kapatahieng ohl loalokong silimen, me siliakan silimen, me iang towehda minimin wet. Mahkpen aht tungoal soutar, kumwail ketin kalahngan, nilangehla. Pwe kaidehn nohmwohng dahda ahpw keieu mwo. Pwe sapwellimen MMCM lirorohki oh kohkohlahki laudsang lipidokot. Ihme kahrehda ansoun pwukoa en mwomwohdiso kohla, MMCM mwadangete palian. A Kumwail mwomwohdiso en MMCM, ih tapin mwomwohdiso kan en Pohnpei wet, sen wia mehn kahlemeng mwahu. A se pil kin pwekpwekla, kumwail ketin kupwure. Ihte kupwuren MMCM, I men patohwan sakarkihda. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en komwi, Wahnpoaron Selton, Chairman en Legal Committee nan CCR. Ansou wet kitail ketieng nan line item 6, mesen nting tikitik B, MMCU oh Maslik. Komwi Chairman de President? Chairman? Chairman, kalahngan, Chairman en wia kupwur kesempwal. I pahn tapiada, I pahn kupwuriong maro kupwure, kupwure pwe ren kak patehng sakarada kiht sowe kan sang MMCELB. Ni soangen mwomwohdiso, se keren kaping pahn kupwuren kesempwal unsek patehng depsohn mehkot masliki kan pwe pwukoahn marda me kitail sapwellime. Ih nei tungoal kaping, patohwan nanpwungen mwohl pil me pasa. Kaidehn re pil dohsang riei koaros. Kupwurara me pwung ansou koaros. Kitail mahmahsanih kainen pen doadoahk me pwung. Ahi pwakihla pwe kiht mwomwohdiso nan uso sohte ia. A wahn kapai en kupwuren Kauno, kiht me patohsang nan uso, se ia kalekale kupwure. Kalahngan en kupwuramwail. Kauno pahn ketin kupwure kumwail. A kaidehn. Kesiluh, dahme sansal sang nan committee report riau, sohte patohwan sapw. Solahr ei tungoal. Nin duwen ei wehwehn wahnpoaron Abraham, kupwuro ketido. Ketido nan mwo. Dahme se pahn pwurehkihla. Mwareio pwupwursang. Pwe ih me pahn pahn mwamwahlki mie, me I kadarowe kupwur, kupwur. Ahi me sakara ketido wet. Mwail me ketila kupwur. Oh ketikihda kahlap akan, a tehte, sewese kan, a pahn tehte ngahwai. A pahn wa, kesempwal pwe kumwail men ketikihda. A tehte, sewese patehng oaralap. Pahn kaunopada samatail tehte pahn, kahlap amwail kan, paliwaramwail kan. Mehn kairkihla tungoal oh lukehiong weliepen delegation wet. Delegation wet en kesempwal. Pwe se oaroahr pwuken delegation sampah wet. Pweida koaros pahn mie. Nan kapeien sampah pwe nan sik me kapai sampah. Kaidehn pohn sahpw. I kin patohwan nan YouTube, re kin song wiahda loalokong kolokpene mwahmw koaros, sohte kak. Mwahmw ka pil mie. Ahi tungoal last tungoal kaping warohng kan. Mwail pahn song en saik pwuhdi oh pwang. Udahn se tohto. Pwe sang kupwuren Kauno, mwomwohdiso de me kumwail kupwurala nan US, e wie tohto. Ahi men pwelek toronda tohng, iang delegation. Mwail iang kasalehda pwe ih ansou mwahu me. Pwe ansoun pwonren sawas, kan sawas, e pahn murero. Atail ngilen iang sansal nan floor. Ahi men ih luhwen ansou pahn. Mehmeh Chairman. Chairman, pohnese, oreren uh. Iang sapwellimomwi mwohn. Kalahngan en Chairman, mwohn ei pahn patehng kapakap ong Chairman en Lipki. Ei tungoal wahu pahn mehlel pahn kupwuren President Council Kaweid, Senior Pastor Council Minister, wahnpoaron kan, weliepe kan koaros, leader kan, mwail ketin. I men iang patehng report en ngihl me sang, me kasaledahn wahnpoaron Elder Murray, patehng eh tungoal kasale. Dahme I kapingki, ni ire riau me patohwan sakarki. Oh I pahn pwurehng kapwurehng kapingki pwe sansal rahnwet, iei ire me mwomwohdiso nan kadarodohng samatail ohpis lap nan pahr kei samwalahr nan 2019. Me pid report en mwohd, eri iet sansal mwohtail rahnwet, kalahngan en ohpis, pwehki kupwur sansal. Report en mwohni en sansalehng mwomwohdiso kan koaros nan Pohnpei, kapidolong kapidolong. Kalahngan en komwi sounkaweid oh sapwellimamwail management en UCC. Patehng met, iei komiti en rongamwahu. I patohwan sakarkier pil nan 2019, oh pwihn en apwahpwalih ketin kamanahda wekidek en mie, ahpw saik soandi lel rahnwet. Eri I men patikihong ohl pwehn kak en sansalehng kupwuratail. Kalahngan en komwi chairman oh koaros. Kalahngan en komwi, Weliepe Wahnpoaron Abraham. Dahme komw kasalehdahr, iei me mehlel oh pwung. Ahpw pwehki atail ahpwtehn karonge dahme kasansalda sang Wahnpoaron Abraham, kumwail kupwure pwe sounkaweid en patehng oh kawehwe. Ire keieu e sansal, report pen mwohni. Me ansou koaros report de pidolong pidoi en sent ong sapwellimatail miniminiwet, e ritdahng wehi pokon. Ansou koaros me kumwail men mwahngih, kumwail ketiket nan ohpis. A koasoandien General Synod, sapwellimatail ohpis lap me pahn kin ketipene pak ehu nan pahr riau, oh kitail mahmahsanihong 2024 nan January. A iei mwoaluwo me keieu laud de laudsang CCI. Eri mwoaluwo koasoanehdi me Board of Church Management, chairman en kin report pak riau nan pahr ehu. Pwehki mwoaluwo koasoanehdier me CCR pahn ketin tuhpene pak riau nan pahr. Eri, ih me wiawi. Keieu report wiawiher, oh keriau nan Suhn. Ahi me I men peki weliepe kan, kumwail pil kawehwehiong sapwellimamwail mwomwohdiso me kumwail welwelian. Ara men mwahngih, ara en ketido ale. A chairman en committee wet, de board wet, sohte pahn report ong pwihn en wahnpoaron en Pohnpei. Iei mwahl wet me pahn report. Me kumwail weliepe nan mwahl wet, oh amwail pwukoa, pwukoa wet pahn peki rehmwail, kumwail en sapahl oh pil report ong. A ma kumwail men ale de wa kadehde pen sapwellimatail pidolong oh pidoi oh doadoahklahn mwohni, a kumwail peki rehn de mahsanihong sapwellimatail sounkanaket, a pahn sewesehkin kumwail, a pahn peren, pwehki kosonned rehdi en patoh report pak riau nan pahr. E men report ong pwihn en wahnpoaron, a ma pahn lekdekla. Pwehki doulahr pohn koasoandien General Synod. Keriau, wahnpoaron Daker Abraham, iei me pwung me komw kasalehda. Kupwur en soupeidi Nuh, ahpw mehlel Lipidi, re pahn inenen ketin kupwur toutou, kupwur suwed, oh pahn sohla sapwellimarail mehn kaweid. Pwehki pekpek wet e wereila. Koasoandien Lipidi rongamwahu, kumwail mwahngih, ma kitail kolokolete duwehte mahs, kitail pahn nsenamwahu. Ahpw iei Sangoro me wia president, me wekidala oh ketikihong me MMCU pahn patehng deke liki oh mas liki. Pwehki pein ih mahsalahr ia uwen tohto en mwomwohdiso en mas liki. E pahn tohto sang Lipidien rongamwahu en Pohnpei. Eri ansou me president o, re peikiong. Ansou me solahr president, oh ihs me uhd mwuri, re solahr peikiong. Pwe dahme re kin wia, mas liki kin kadarodo mwohni, oh Pein ih pahn kin ketin pwainda pwihn. A lopidi, mwomwohdiso riau pahn kin kaunopada kiamworo de kasap. Me mengei pwe mahi, kehp, whatever. A mahn me pweilaud oh apwal, mwomwohdiso en Maslin kin kadarodo mwohn. Eri ih me ketin wiahda wikidekla o. Oh ansou me president, a mwo pwihn apwapwalih pei. Okay, pwehki ih me wia president. Eri keidohsang, a Masliki solahr wehwehdohng me MMCU, eri re pil solahr kautih, ma tala de mesen kadarala ko. Me weliandi solahr kak kadokepene. Eri ih me pekipeko pwurodo nan pwihn apwapwal. Me kitail en pil pwurehng koasoane lopidi rongamwahu. Eri senior en owa volunteer. Volunteer me owa pahn iangala MMCU oh Masliki. Solahr Masliki, ma, solahr kupwukupwure de medemedewe de mwurin me Masliki pahn iang kitail. Solahr. Ansou me irail ketido patohdo, a re nek patehng kitail. President Yameng en Tuwel wasaht. Me pwung. Re solahr wadawad. Eri me kahrehda owa, Doloiso, Nanuhk, NMB, Pahrump, de iaduwen mwo? Ia. Kehnan Pahrump, Kepile, oh Porakied. Porakied, Kepile, Poseting, pwehki irail me namwala. Re sehse tiahk en pohn. Ahi me padahkihong irail, ngehi pil me namwala. Ahi pahn sewese kumwail. Ihte me se anahne sang kumwail, kiamworo. Sohte uhdahn, kiamworo. Me re kak wiahda. Eri e mwomwen soandi. Eri a dahme pwapwand, ouririn oh sewedi, mwahn kak sekere samworo oh iso, me iei pwihn wet, General Synod, me ire wet awiawi. General Synod kapikadahr CCR. Oh pahr teio, rongamwahu kopwurupwurala nan lopidi kan. Pahr et e pahn Pohnpei. E ih ansou me mwalu wet CCR pahn kamanahla rahno. Koasoandi kapw. Owa, Doloiso, Nanuhk, NMB, Kehnan Pahrump, Kepile, Porakied. Me pid report en Joint Committee, Wahnpoaron Abraham. Mahsen laud wiawi, ia duwen at pahn kak patohwan kupwuren Sahmo. E sou pahn pil kahrehda kedirop pwehki nahnapas. Soukit. Soulik. Seniority en wahnpoaron en Pohnpei, Henry Wilson, me iang ket nan committee oh soumas nan madau. Ma I se pahn patohwan kupwur, a uhdahn pahn ketikihong kedirop. A ih me kahrehda committee riau kupwurehda me weliepen lopidien MMCU oh Masliki en patohlahng. Eri a ma dahme sewedi sakarkihda me ma engieng pahn mie pwehda, ma mwamwahlkin, eh? Pwe ih me sewedi kupwukupwure, me komwi sewedi ourere, ira tikitik. So, kumwa ketikihla weliepen Kauno, nanmwarki en nanmwarki. Oh iangahki lih meno, lih koahiek. Eri ansou me liho pahn mahsen, e patohiong Likend, Likend pahn pwarodo, oh loiloitiki mwohnsang. Eri me kamidi riau kupwurehda, weliepen lopidi kan ketla. E sansal. Eri kumwa de lopidi, tohn lopidi, kumwail patohwan alehda dahme kumwail wet sapwellimanikihda sang ni recommendation en committee en Senior Pastor Council oh Board of Mission and Ministry. Eri kumwail patohla pahn kupwur oh sapahl. A dahme komw kasaledahro, e kak apwalih. Ma kumwail wet pahn kamanalahr dahme I patohwan sakarkihda, a kumwa sakarada mwohn sapwuso oh nanleng me e soandi. Kumwail ketin kupwure, reireila I tungoal sakarada en kak kawehwehda mwahu. Koaros lopwolop. Okay. Mie me komw men sakarkihda, weliepen masliki. Mwahu. Wahnpoaron Meninsohr. Mwahu. Aia Jordan. Weliepen masliki. Anyway, na, e sansal, kitail ketin, mwohn atail pahn ketin rahn mwalehdi, a kumwail katamankin ie pwe kitail en ketieng nan koasoanepen lopidi rohng mwohn atail pahn ketpeseng. Kitail sohte kak koasoane nan June, pwe June a July. Sohte ke pil mahki sounpwong. Na, ansou wet kitail ketieng nan lopidien MMCK chairman. Oh. Come. Oh, keieu, MMCK, report en MMCK, report, so, Kalahngan komwi. Kalahngan komwi, Chairman en Lopidien MMCK, pil doula oh luke kupwur koaros ong seken sawas, duwen sapwellimarail lopidi me ketin patohwan pwukoahki seken sawas en ketduwen. Ansou wet kitail pahn ketiong de ketlahng Lopidien MMC SNK, Chairman Wahnpoaron Max. Mwein kupwurehng katohte koasoakoasoia oh wia weliepe men sang nan MMCK SNK, oh wia tungoal kaping mwohn Samatail Koht Lapalap, wauneki President, Sounkaweid, President C, Senior Council. kan koaros oh lapalap keidi koaros me patehng wia kupwuren rahnwet. Dahme I men patohwan wilianiki wiliepe kan en MMC, KSNK, iei tungoal kaping lap pwehki kupwuramwail, kupwur kalahngan oh sapan me kamanaier anahn kan koaros sang nan lopidien SNK. Oh I men patohwan wiliankihdi oh wiahki aht tungoal kaping lap ong ketiket wet nan wia kupwuren ansou wet de sounpwong. Komwi ihte me I men patohwan pakairki oh sohte ire kan. Kalahngan oh eri. Kalahngan komwi. Soulikin ei, Wahnpoaron Max Lepe. Met me kairalahr iren lopidi kan. Kitail ketieng nan